Yɔŋɔ ka a yɛn nya ka a yi Lamashɛɣu kana ka Lamashɛɣu Police Station polinsi nim ŋɔ fara yi ko gbahi o gba yɛn yina nti za palli zuɣu ka MTTU nim n-nyɛ ba ka ka di kuli nyɛ free a ku tooi question ba that is Ghana for us a a ku mali uniform maa ka fara mala you have the right ni a zaŋ li n-niŋ a yɛn niŋ binshɛɣu kam. Ti ni kuli ʒila Kaladan Park sambani hali years ka soojanima su li ka di booni Kaladan Park ka ATU ŋmɛri din ni ka Sports Authority bi su li ka di kuli be soojanima maa nuu ni. Until ka bɛ ti release li ti nanima ka bɛ release ti Sports Authority ka bɛ ti letters yaa ka letters maa niriba ashɛm n-kuli ʒini n-copy taba m-pe letter maa ka yɛli a ni shɛba n-ʒi Kaladan Sports Stadium and the Sports Authority bɛ ʒila di buffer zone ni ka ʒiya illegally dini n-nyɛ m problem maa. What is illegal? Amaa ni ka a ti nya sito shɛŋa din za nimaani maa, ka so yɛn yaa ni hali di kpɛm paaki shɛli ni a office maa ni be maa, ka bɛ ti ʒini illegal. N ka problem with bɛ yi zaŋ ti sports authority ka yi ka a ti yɛli ni bɛ yom laɣiri ka ʒiya fine but yaa di ʒin ya ka di ŋmani so ŋun ku be daa ni di silimiinsili maa o lan ʒiri o left and right. What is illegal? Was it illegal when military maa ni daa kanna straight to them n-ti deeri laɣiri maa bee i wum ni binshɛɣu din ka gbaŋ ni illegal n-nyɛ li? Gbaŋ maa ka chiya maa yili ka di yi n-kari a mi bi so so ka Naawuni n-dɔɣi a gba ʒinila a office ni sabili maa. So don't just use any word ka ni illegal people are sitting there illegal dini bɔ n-nyɛ illegal come and talk to them this thing di releasimi ti sports authority ti bɔri ni yɔri n-ŋɔ but don't say People are sitting in the buffer zone illegally. What is illegal? Illegal ka military daa kana ti tiriti receipts ka deeri laɣiri. Ban daa suli maa, bɛ daa kana ti tiriti receipts ka deeri laɣiri. Ka nayinim kana ti tiriti receipt. Zuŋɔ ka ti nya ni ni shɛba n-ʒini illegally to fine illegally in this economy. In this economy, buffer zone, buffer zone, army buffer. Bɛ yi ti yɛli buffer ka so yɛn yaa ni lala polo maa di tooi me yili gba ka shɛba ʒi din ni pihiri dira. Soojanima maa daa start mi with three cedis, two cedis, five cedis ka zaŋ ti nayinima ka bɛ deeri five cedis nti pahi ten cedis ka shɛba ku ʒini n-copy tab letters. Di ku ka problem, I'm an average Ghanaian and I'm speaking for my rights. N ti ti letter whether they are authorities or what di bi nya ma. I'm an average Ghanaian ka n yɛli for n right. Ka ku ti ma letter just because some Some mayor some no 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 a do di yɛri ma la di yɛri ma la a yuli maa a a deera a a deera a yɔri kuna a yiŋ maa ni ʒi shɛli gba man kpɛ maa ni maa ni man ʒila ni hali ka bi ti piiga so like a ku hali man yi ku yɛla ka yiɣisi zuŋɔ biɛɣu ni asabihi la n nyɛli asabihi la n nyɛli di pa shɛli ka n bɛ shɛli to lan kamina ti kari man yiŋa a ku kari ma ni maa ni nyin kamina ti kari man yiŋa n nya nya a nyini n dihi ma hali ka n ti ʒiya ni ʒiya shɛm maa buffer zone fine from 10 cedis In this inim noo in dini n-bɛ inim noo economy shɛli yi ku zaŋ Ghanaians na inim noo economy maa in this economy maa 10 cedis ka bɛ deeri ban ka yi zaŋ li chaŋ a to 50 cedis monthly to fine 50 cedis monthly din mali hankali amaa yi ni ku yɛn chaŋ shikuru ka lan za nimaani n-koli maŋ n-lo zuɣu kpima nima I tam mi ni Ghana law a ka soli ni a deei so rent n yaɣi more than 6 months with all ki claimiri ni niŋla educated maa ka ti ti shɛba letters ka di sa compulsory ni o yo an advance of one year starting from January ki mamaŋ i mamaŋ i mama chɛbila ti yo constitution rent law a ka soli ni a rent bini n ti so Ghana more than 6 months yinim nɔnsab law maa sɔŋ just because i bɔri ni i di liɣiri zuɣu ka i ti tiri shɛba letters ni bɛ ka di sa compulsory that you must pay a one year advance, that's 6 million, 6 million times 100 stores, eh, yi nyɛ 100 stores maa lan bala 600 million. Wow, nya bin pitiri tirita ka n yuuni ba shɛm. Abdul Basit n-nyɛ n yuli, Siba Hadi n-nyɛ cameraman, Yusuf Abu Turzun ŋuni n-nyɛ producer zaŋ ti program ŋɔ. Ka n yɛra yaa nyɛla new to this channel a ni tooi subscribe ka nyɛ one of the people bɛn nyari ti episode anytime ka ti drop content. Ti chɛbisiya.